sim than dingmi cu tlangval pasal a tong duhtu pawl hrang lamzin ka si a ti awktu Thian Thian thu a si. Amah cun hi thu thawn pehpar in hitin a rak sim dah. Tlangval pasal nan nei duh le lamzin pakhat vek rori vek si ko. Ziang ruangah hitin a rak sim timi thuhla thawn pehpar in amah cun hitin a sim bet a si. An rak uar dah mi tete khi ka vun ruat sal ih an biak aw hnu rei lo ah pasal neitu an um na ti. Cule tlangval nei cih ti vek khi an vun si tikah keimah khi nunau pawl hrang ih tlangval hawlsaktu dinhmun vek in biak ah cu an ngah, an ngah ko. Tlangval pasal a tong duhtu pawl hrang lamzin ka si a ti awktu Thian Thian cun tlangval pasal tongnak lamzin ka si ko nain keimah in ṭhai le cu kum 25 ka kim hlan lo in ngah cuang lo ding timi thu hitin a sim. Tufang cu si un sami um lem han ngah lo si ko. Thinlung sang ka hren vek rori si ko. An lut tum lem han ngah lo. Keimah sawn nih ka dawi. Keimah deng tawng ngah tum lem han ka phit cingcing. Tawh ka hren lo li. Ce tawh ka va hlon. Te, cuti vek ma. Tawh mikṭu neitu an um pang le te. Ai, um thei lo, um thei lo. Um pang le te. Um thei lo. Um pang le te. An rak sim thei sawm. Tum lem han ka dawi cingcing le cu ngah nawn maw? Kha. Na inn sungah lut tum mi pa na dawi le cu ra thei pem. Cu vek ma le, an ra tum lem ka dawi, ka tawn sit. Tlai ter la la. Cuti vek. An kir thotho le te. An kir thotho le ti cu. Cu le cu tlan duh lo in, tlan duh lo in. Lungrui ru, lungrui ru, lungto vek si sila te. An kir thei tawk in kha ka dawi thei tawk, keimah duh lo sung cu ka dawi ve. Cuti si ruangah. Yang khal lo le. Kum tu hi 22 si, 25 tiang hngak theitu cu mi van ṭha. Ti ve? In ra bia uhla, pasal nan nei tla si thei, a mal bik tlangval cu nan ngah ding. Tuihsun ih Breaking Rules kan sim thannak caan cu hi hmuah in kan cemter hrih ding a si. Kan lungawi. Hui ha! Hei ha! Hui ha! Hei ha! Hui ha! Hei ha! Tuihsun hi, ngaingai tein, tlawngkai ning a zan lamah kha ti a zuk lo dingin kan rak timtuah awk zomi si nain, Thiannu, video ka rak zuk dahmi kha prank kan duhmi thawn, Lianlian thawn kha thupten thu kan rak rel ih kan zuk suakmi si ko ih, tufang hi Thiannu hi khua a um rero lai si, cu feh ṭheh le a Lianlian khal le, Falam tualsung Covid boruak ruangah tein leng suak ngam lo in a um sungah, hitin kan zuk suakmi a si. Khimi thu cu thukhat si hlah ti, Thiannu kan prank mi kha si ko ih, sawmthannak kan nei duh ci ti, khimi cu ziangmi si ti le January ni 12 zing ih Falam inn kang in ruk kangnak ah ti, harsa a tongtu pawl hrangah, tufang hi, ramleng siseh, ramsung in siseh ti, a hlu an khawng rero lai fang si. Cumi ah, huiha haiha tha in pektu pawl ti, tha in pektu pawl tla, hlu pek ve dingin, sawmci kan duh bikmi si, ramleng lam ih unau pawl siseh, ramsung ih unau pawl siseh ti, khui ah pek thei ding timi pawl cu fumfe in description ah kan ngan ding ih, a tlangpi thu in cu atu fang kan theih tawk tiang ah cun, Salai Ngepi Thian Uk Thang, hnen hi pehtlaih a theih ṭheh le Falam khuasung tu pawl si le, ṭhi ka mah ram feh in ti, sumpai in siseh, thilri dangdang in a hlu pek theih timi kan thei ih, matu ka sim cia vekin a dang, peknak hmun dangdang pawl cu description ah kan ngan ding timi, kan lo sawm than duh cia si. Tampi kan lungawi.